Helo, athro MMC yma, a dyma fideo quick ar sut i creu ymholiad fe chi'n chwilio am rhywbeth gwahanol yn y meysydd, sef falle chwilio am Andy, neu Ann, neu Anwen, neu pwy bynnag. So dyma ffordd i ni'n neud e. Nawr, peth cyntaf, fel pob ymholiad ni'n gwasgu create, wedyn query design. Wedyn, ar ôl gwasgu query design, dwi yn dewis add close a wedyn dewis y seren. Chi wedi gwneud hwn 10 o weithiau yn barod. Nawr, dwi eisiau chwilio tu fewn y maes enw. So, dewis enw fan hyn, a nawr, dyma beth sy'n wahanol. Fi'n dewis bracket sgwar, a wedyn fi'n tipio mewn pa enw. A wedyn, mae'r cwestiwn, a wedyn fi'n cau y bracket sgwar. Nawr, amser fi'n gwasgu rhedeg, run, chi'n gallu gweld pa enw a gallai tipio mewn Ann. A fi'n gwasgu OK, mae gwybodaeth Ann yn dod fyny. So, beth fi'n mynd i wneud nawr yw arbed e, gwasgu croes, yes, a wedyn enw hafal I marc cwestiwn a gwasgu OK. Nawr, beth dwi yn mynd i gwneud nesaf ydy, dwi yn mynd i clico ar hwn eto. Chi'n gallu gweld mae'r top fan hyn. So, os dwi'n rhoi clic dwbl, chi'n gallu gweld pa enw. A tro nesaf nawr, neu Andy, a fydd gwybodaeth Andy yn dod fyny. So, yn gyflym, create, query design, add close, seren, wedyn dewis y maes nesaf, sef ni sgeni a teipio nhw mewn bracket sgwar, pa ni sgeni, a wedyn cau y bracket sgwar, gwasgu run, ac chi'n gweld pa mi sgeni, a gallai teipio mewn Ionawr, ac rhedeg, a mae fe'n iawn fan hyn. So I cau hwnna nawr. Do you want to save changes? Yes. Mis geni a marc cwestiwn. A dyna ni. So, ewch i wneud rheina I gyd ar gyfer pob maes. Hwyl am nawr, os mae gyda chi unrhyw cwestiwn, rhowch i lawr yn yr sylwadau isod. So, hwyl.